ya kabere hekeroro chekertu atambukire goche nseme yiga ya kabere ye studio mwanchi muri twachakire bene ringana elieke moya asilitko lyarero mwanchi muri tokumurikira elieta omonuko no monuko igotoma ujumbe yago kwana na into ya maseyemo elinde tobeto gusanga nae otumanyenga engencho ya malihayo neriyeya. Karibu sana mwancho murigari abuno maete chijumatano chimekubio ange ebere yaitire twabere hintutu ekababere nchine barongo ya Frida Kirubo kudende ntorino mogakase nginche jumatano mukubio iga torino mogaka Edwin Nyangago yobeire atarasangana into asege kakolende tumwarigania tumanyenga kiage ntrete gwikira boniga abo iga inyorenga entorobi itonto yiga nyende. Karibu sana. Buya mano Clinton na Frida so kongoli bagiri na kongoli gania togendere nemirime yikurwa se twatigirete nama Jumatano ibiri cyaitire tutanye ko ba tuikaransite batatenje ingenje ngabune yiga neringana negiriti kurwa se murenga na ingura muri na ingenje karase kana na kiki mu mwali gisi kumwamanya kwirana ogaka niege sioma igo ninye aliganete buye kigima tukwanire umunugo wale igo no mwancho murigeria nabo gusangana intwe enamba heito yesimi nabo okonyenyoraga wo ase screen yago 0788 obeke 6 maragatano mweri wayo obeke 3 ilindo twakire simi ase studio tomanye hasubut kubware roto kwandra elieta omonuko nabo igo omonuko onyara ko bako gutumanye birangererio via Frida. Ekero mwanchu muri tugendete gusanga nabo igo kuganya otote bichingencho chimenoge yo mwanchu muri gereria ega ase studio ntubwate bitabo orabe ko gusangana intonye gotete kwimanya ekegusi nabo igo kwegendereria akogenda kumanyike gusie keigo mwanchi muri gereria tutarachi ukuboli igore ya marietayo nabo konyara gusangana intwe omugaka Edwin Nyangago nachiko gotebi ngakyo konyore bitabo ibiga tigatura kwana n'abananchi gaiga nabari bakurigereria tumanyanga kebirangeri byabo. Hello Nsoko TV. Kikamati ni warongo na wamuri. Kikamati karibu sana notore. Namande? Ngawo ya urige? Ono are gaiga. Nananje na ara bora metianyi wasene vile timembolote. Lakini bwana notramo. Karibu sana. Bwana otumanyanga engencho ya marieta togokwandira butko bware. Ndonda tebe tokendenda manyago seti manyabuya. Omonuko. Karoma eta abantu bakarashira amanyinga. Rama na kubeke yeteimi. Baburukania yabe nyama bama na kuza wocha igoro bamita. Bame nyambe ya amanyinga nare korokuo monuko. Ngera bama etewa. Miamono gago ekamati olure ebirangererio via Hello Nsoko TV. Karaga nga network ya Ramborire akioyo. Hello Nsoko TV. Hello Nsoko TV. Waire sana karibu sana ngotoko sangana. Waire radio ni ko nyama ya banazi. Omonugo. Edo be ya rekora suege te ya bana ni kugo jamitu jabe nyama jabo monugo. Omonugo nyamere tabwatiri uge romonuko. Biamano gago olure birangererio via nere ke korenga uno rere twaru riborio riora rondoche bakare konyora guka korende tutarasanga no mwake Edwin tigatorege birangererio via bakorigeria. Hello Nsoko TV. Nsoko TV. Waire karibu sana ngotoko sanga nere. Rangwani yo mumuro yo gorangi tikibe. Yamano bigona. Momento na kororige asomoro boli gweka moja. Yamano. Karibu sana mbura twete kusiya nyinge timaki ya Nairobi lakini kiganda cha amana iyo mwenuko. Omunugo igon kagetenga ngombe kriara siru ebi koli ubitato amanyinga ya korogwa na ara korku omunugo. Aya na mata nemire umutungi osamire ase triento geteiga eso sereri gotia terema era ya karku omunugo. Abo kagerito komanya bwitera ibora kilero ni manya bujya kabisa kwa simore. Iya sana. Tari ara kera kindrende na bago tengere ndamanya bose na nyora. Hello Nsoko TV.
wairire karibu sana ringana ria kamoya ngoto sanganera David nabo gusukare ne TV ya commentary yake na ritora koigwe ase studio Ekoranga tarabati ari gago gusanga na intwe oibo mwerio gaiga Hello Nsoko TV Hello Nsoko TV Nsoko bwairire karibu sana ngoto gusanganera kwa hiki kisema cha munya kone kanya ogiani kone Richard bye tuanza na pera timugapina mwaka chondo kwa ya kenya ogiani gesa omuntu uri twakarukira umuntu ko iro twakasoire to kora za yombe ya kare biruga twama gwetana ni kale ne twapata ma twama kwenye mitegere ndawa abune nyama na twakora ko umuntu ko na twakunukira amanyi karibu ye ama bune nyama twabega chinyeni michisa gachiya ni Maria twaragira abaga twaragira tu mama amainga bakana mo karangirwa abana banya kutakuna igobona umuntu ko noro itu akakaya twakaguronire nyama yani amanyingari yeno abaga yo muga gachori bakamuga kankara bomba no bara pena mugambike sana tokotete buye ngeke sote Bema se abaga kaba bama tobo zenyu Bema se ebirengere turachasore mwaka Edwin na rega igorikire ujumbe mbuya turigeri ujumbe igato kwana tumakugandra kubwata gisimi Elijah Makori kurwa kera PG abatabanga omonuko na manyinga amarito aitekire abwatanire osaitekire abwatanire ensemo ye ujumbe abange batebire na manyinga ne nyamera samanyinga ne nabo gotomanya karibu sana Mbuya mono litukuria rero nduchenga matemo ya kiro muntu ganore abantu basipi bakire university sengencho nigo banyora amachibu amalieta ya soko likwa nigagocherana nonyane gwatoka nigagocherana umonoku no monuko abakuru nigo babinerete nga torora chigo cha oseke mbamura cheitire menuko ninjiko kwa no mubayeno yekaro tugukurira no gwato bwa mate na ringaneri tugukwana asiri tukuri ari tumanye nga menuko kiye yabamura icheitira abamure menuko karo cheiranire gocha omonuku egesongo ne steak enyameri ekononu gite tebuati getinya omuntu narukwana iguru usega some gitabu kia nasi nazi gite kumanya kurinde igakuma iguru teri gutwara yuga na hinde teri gutwara getinya igeko bali igurire iguru mono no nyene chi supermarket ya seko niwo oyetorigereri ere kilo ya yemo ligurire ya yeri iguru kubwechi chinde chiwata mauga negetinya asinge njonga nere ribono igiredi turatebe keiguru ubuye bwekerengo keiguru nere kuruku omonuko engombe nera enogoyu ebwata chinguru ekunya gutiria ebwata chinguru sana egusumbua abantu sego chanda engombe yegwikerigeri gwenjera ekanywe iyo yakabwatirwe yaraswa kero yarasirwa amanyinga ngo siarukari ngo itekari ngo nyororokari kurwase kiabo ekero batachira amanyinga ari negetono egete kyomubeno kyali iwe gesima kyomubeno tingomanya ningi abagusi banjerete umubeno kubwa igoma etaba gusimba bwate na barabu bobisigete ndonye kogo tukagukime tumanye nase kigete kyomubeno egesima kyabe kwa amanyinga arime na igete koraso bugima bwane limodioka no kana aringira kininginyorete buya paka bagakabo abuna aruche bakorasa ondeta yore mono noyo bamanya guetanania uno mugako limi gunate bagokoroka kuri wawojokania manyinga ari megetekeria umanya keraga sokiri kurume yatwari gento kengalini amakwa amanyinga ari abwatanire amanya komitwa igento getegiatigara bono iga weta kwa mitegwa kinono ira manyinga ari asokubata mwamanya kuria bono ekero riri kwa rusiri menjereria abwata inokora kenga buna lini orane neri kombira kinirire rangi ya manyinga uri na oromonuko
igokurwa asa manyinga ekero kwa yochoganirie igakubwata nabona makwari narakuru kumunuko na se o commentara sayo ase ngencho ase enchengeri omugusi ero nibwaterie eta omonoku na kiere egoteba nga flesh meat egoteba nga enyama embariri etari na bitinya gosa amauga nabo yamanyikanete igo egoteba nga omonoku nachikorigia omonoku omonuko nanyora nga senchengeri arotebwate enda basina bera atware ntobwate enda basiga iga no nyene arotebwate bwate na ronimanyite arange ekamati rero awakilisha basubati bya sana na rero chenga yora bya mara sana ekamati kwa raburi by the way ne chairman yechiredi na rero raburi rasege kakorende mokomorra motebi nere nkumurigia tole mo rabaro no lekwa toragabo na kwa na murabaro tebanga tora chiwo chose kemba muri chitire menuko yani ngerende kare ekero abagusiba gatugire chiombe chinyinge ne chimburiri icho linene abatiti kwambaga akire baba kuruma abatiti kwa iyo ni rieta lito to gutumia gukwana abantu bali bandi batoyitana ine banjete kwibera abagusi ekero bachirire abamurambaga mbaga chibwatire bachiranie tikiaringe gento kiororo kwira ni chombe kiri onye moikerire bali bachiba nigo yaringe ko beke minano ebyoge mbya katume kiroro abera abe ebarate litimo ensara osomoro esegi yaba mu kwengera bali bachira mwamanya kunyara guchira ni korende na barabu nabo batainuke bosa nabo barabale mari nabo barako umuntu akwe osonye ta ukuba mutige no bale magwe chingoma chemioro gusekyo gikiri batumeka bose ga manyinga itekire kero gwakiro umuntu litimo igento kye basoka amanyinga wona amanyinga alia kae kero mukurwarie paka muike gusiga ni chiombe nagendere ko ba karama ugose gusangia bwatanire abeire gente getwa kwa numunuko inga tora chigo chose kemba muri chitire minuke njirende nga ekaro mwaro lichombe ichichiranire gocha moho nga bamuraba bakirani inyura abamuraba nigo barua nesege yankong bamanya kunyara kwira ni chombe kina barabumbatige ruchingo mama barura amanyinga yenjirende ekaro to kwa naso buimenga kende gyon speaker yo korora korege teki ya togo tonera abantu mbaro bayire chinga kichabo gukiagacha wika twage tonde gika bwasi gikiri twage tonde nande nimbwato yondo kabere igo bano ne chintoro bimbwate ye entoro ye ya ne yumo bayeno na koire ora entoro bimbwate ine yumo bayeno ya Clinton nga gesere ya chenja Iberia gesere na Iberia ebine bigoro ekigoro na kitora keroke hill ntoko keroke mountain gesere ne rieta lie kegore kamo na Iberia ne rieta lie kegoro kende yani byose ne bigoro bire ne kamo ekegore kamo byasekerera kende byarigiraniti korenga no muguse batabanga Iberia ekegoro ke Iberia kyarigiraniti na kirikya gesere bono gesere ke ekego sekerera kegoro keria na gesere na Iberia na gesere na Iberia gyasekerera gesere enjerende nga abantu ntumwanya abantu twanjete kurusania amamocho nabongo tebo barege ubwao Clinton nebanga naije nimbwate oborege igenjerende nga titowo chenjana ondeta yoro muikirano ekera yubwato barege uburiga gosobore mabulinjira gite naije nimbubwate tingikiraneti igotimba isako sekerro yonde bunanche ni gondo muikirano igabone ebigore bibyonsi igo bya ko sekerana lakini byonsi ne umachano no yo marakini bono oyo mataro chiyo yo kerikero tinga kerine kigurukira atya sekera na kero kine kigurukero chikeri ngema itinga na kero kine kigurukere buna keri ase kero to chiko kodra ase ekegori kia makiaya bwasende yo mo twasomo nonde to batewanga nyani hao ni kondule na wakanyora ko sekero yonde
kumba se umuchando ryo komosekera nayo bwato ose engana inde mebayende yeke gusingo chiranere chingeje chire chimora kinye kwanu chinjera ao unabona urukuru rirongo baseka runde ruriko ekero ruwa iri kururiko rwabere ribu ndo takuyeke ekeriye naruko ko sukuru irongo bona ruko baseka na inde naruko chigose geso na kitoko twatebete eskali kuru kwasike gusi kiore kende beseke sekera kende kiumu yani asomo eri weri tuko ekere gento gekube kiore litanga ni goiko kubutoka kwebigoti kobo na kebambo ne bumuntu abuturwe bigoti no yonde ngare byosi mbibwata imi no mubere igonga ekere eke bese gya sekera kerie kiumu kurende ngema itina kerokyo egekwira chingaki ke obobese boli bware na keroki kiume nga byonsi bikolete ebikolera asa wekaine okay mbia bona sana mugaka Edwin Nyang'au konyo biseta mangana maya kigima ile to kwariganire che Kongo ando manchi muri ngo menyigo nga ebiro bito byatonyore kigima umuroberi bo moino lingo chora segekeke kerebo syo mbia bona se bali mogendete ko gure bitabo bito nonyeri guriri amagutari ya mentete ndundora menta igori tonya gwechana na kiyo konyore bitabo ibiga kore nabo twakera gwetera ase namba esimi yeto igari somo elio obeke ibere libaga lisato mbia bona sana manchi muri eto umerane eikiende astora beto gusanga sobwa manchi ngoro kwa Kerubo Frida nigo tobwa tenere Clinton Ondigi no mugaka Edwin Nyang'au asoko ene kyanga yonsi kwa berego kwa nyara sinjira iyo wikirano.